وفق الله ذلك أن الله يغفر الجنوب ويسر العيوب ويسر كل المعلوم ويسر كل المعلوم ويسعد عافيته ومثل حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والحسن والحسين وفاطمة الزهراء وخارجة الكبرى وعائشة الرضا وأزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم وحمزة وعباس وجميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم سادتنا علي بعلوي الصابرا كابرا الزكا والأنثى أن الله يعني درجتهم في الجنة ويرفعنا ببركتهم وأسرارهم وعنوانهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفجلال وإساءتنا سبيا وصاتم القدوم وأصحاب الراتب وعزيز والأوراد وعزيم الجميع أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويرفعنا ببركتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفجلال سيدنا قلب العزاد وقدس العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الهدى صاحب الراتب ورسوله وعطوره ثم إلى وزير الحبيب عمر بن عبد الرحمن الأفضل وإلى وزير علي بن عبد الله بارك ثم إلى وزير سيدنا الحبيب علوي بن محمد بن حسين العلوي أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويرفعنا ببركتهم وأسرارهم وعنوانهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفجر أرواحي ووالدينا ووالديكم وعماتنا وعماتكم وعمات المسلمين والمسلمات خاصة عما أن الله يتكسر بالرحمة ومغفرة ويسكنهم جنة برحمته سيد الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Boleh apa? Pakai iPhone aja ya. Aku nggak mau iPhone yang punya. Itu gampang cuma. الفاتحة لمن أوصانا ونصرنا بالدعاء ولمن أبو حق علينا ولنا ولكم يا حاضرين أن الله يتقبل الدعاء ويعزم بالعزاب ويبلغنا ويبلغ حسب بيت الحرام وجرد كبر نبينا عليه أفضل الصلاة والسلام وأن الله يفعل علينا وعليكم على سنين جميع المسلمين سنين بعد سنين وعواما بعد أعوام مستمين غير متفرقين راضين غير ساخطين فاغفر لنا غير مسلمين بمن وكرام وغزان ومسافرين وغزان ومجاهدين من المسلمين في البحر والبحر أجمعين أن الله يجزي سلاما ويبارك مقاصدهم سالمين آمنين
مقبول مرزوق مجبور وأن الله يشفي أمراضنا وأمراض المسلمين ويرفعنا بهم وشرسا ظاهرا وباطنا ويختم بصالحا أعمالنا جامعة كلمات صالحة مع اللطف والعافية وصلة عاقبة بجميع الأمور والأهوال والأقوال ومغفرة وحسن خاتم عند الموت وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا الشاكرين حمدا الناعمين حمدا يوفي ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك العظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أهل بيته وسلم. اللهم إنا نسألك بالحق الفاتح المعظم والسبع مثاني والقرآن العظيم أن تفتح لنا بكل خير وأن تتغفر لنا علينا بكل خير وأن تسعدنا من أهل الخير وأن تعمم لنا معاملك لأهل الخير وأن تحفظنا في أدياننا وأنفسنا وأولادنا وأهلنا وأصحابنا وأحبابنا من كل محنة وفتنة وبعث وضيق إنك ولكل خير ومعطي كل خير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولمساكنا في الدين لمن أحسن إلينا لمن أحسن بدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وأدخلنا الجنة وأدخلنا من النار. اللهم أصلح لنا سننا كله. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهمنا وعاتنا ولا تحرمنا وارض عنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. بشر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حضرة صاحب المولد الحبيب عمر بن محمد بن سالم الحبيب الشيخ بكر بن سالم أن الله يتكسر برحمة وينفعنا ببركته وأنواره وعلومه دين ودنيا والآخرة. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه. يا ربي صل على محمد حبيبك شافع المشفع. يا ربي على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد على الورى رتبة وأرفع. يا ربي صل على
الرحمن أسمى البرايا جاها وأوسع يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير مهيا صل على محمد وعافنا واسق كل موجع صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وأصله قلبه وفؤاد فاعل يا رب صل على محمد تهل في اسمك الممتع يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد رب ارضى عنا رضاك ارفع يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد واجعل لنا بالجنان مجمع يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد ربي بنا خير خلقك اجمع يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم السلام على
بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بإذنه ومن نادانا لبيك يا من دلنا
هدانا صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشفع قسنا وأبانا مع عينك الأطهار معني لسرك الأسماء فهم سفن النجاة إيمانا وعلى صحابتك الكرام أماني لك أسبه لوائي عنوانا والتابعين لهم بسلك مانا هادي الموادة هيز السجانا والله ما ذكر الحبيب لدى المحبة إلا وقد حاولي النسوانا عين المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفاء سحانا لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا به الناس أذهب فاحتاجت الأرواح تشتاق اللقاء وتهد تسأل ربها الرجوانا هاد المحبين كذا بسماء الأشياء مشفى والهب الآذان ونسل إلى أصاب طه المجتبى وهدر لقلبك يمتلي وجدانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى من كان الله فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنزلنا والنور طهره والنبي في ذكره أنزل به من كان هو رحمة المولى تأمل قوله فليقرأوا وقضوا به قرآنا مستمسكا بالعروة الوثقى ومتاسيا لله من أنشانا واستغفر أنوار من في رمضان كنت نبيا قال آدم كانا بين التراب وبين ماء فاستغفر من جملة أنجى وقد يقضانا وأمر إلى أبرار ربي لم يزل يقتلني بين الخيار مصانا لم تبتلك من شعبتين إلا أنا في خير لها التبريانا كان خيار من خيار قد خرجت من دقائي إلي صانا كان الله مغتاره وما بارك مثله إنسانا وبحبه وبذكره وحسره وتوفير رب العرش كالأوصانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله قل يا عظيم أنت عظيم قد همنا عام عظيم وكل سائل محمدا يا عظيم سنيك يا عظيم
اللهم صل وسلم وبارك عليه هذا وقد نصر الإله المختار يدرك بيننا لنا تبيانا أولى ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا وجاءكم رسولنا لتؤمنون وتنصرون وتسبحون قل بشروا أقوامهم بالمصطفى ويزد بذلك رتبة ومكانا فهو وإن جاء الأخير مقدم يمشون تحت لواء من نادانا يا أمة الإسلام أول شافعين كمشابهين أن قتل وتوانا حتى ينال القوة تقوى يجمالك ونجم فخرك بانا والوالد لله جل بيده والأول آتي أرجنانا واضرب الخلق لوائنا فلنتبعك الله منه عنانا ولسوف يؤتيك فترضى جل من موتك ذرعا مطروانا بالليل بذكر وصف محمد كيف تجيء القلوب الرانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من اليك دعانا اللهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله لما دنا عبد بروز لأحمد أن إثم من نشاه قد كان عملت به أم الأمينة بنت وهب من لها أعلى إله ما كان من والد المختار عبد الله بن عبد المطلب البرهان قد كان يكبر نور طه وجهه وشرى إلى ابن مسعود عيانا وهو ابن الحسين الكريم سهل منال ابن الحسين كان والده يدعى قيما سانه قد اعجل عازل بذلك سانا واحفظ وصول المصطفى ترى في سلسلة وصوله أدنانا فهناك كف واعلم ربي إلى سماء إلى كان لعبيم عوانا وحينما عملت به آمنة لم تسو شيئا يأخذ النسوانا وبها أحاط لطف من رب السماء أقصى عدا والهم والأحزان ورعت كما قد جاء عملت به أن المهيمن شرف الأقوانا بالدور من في بطنها ما استبصرت ودنا فهر بعذر عذر دوانا سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة عبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه وبداد كلمات
وتجلت الأموال من كل زحات فوق ميلاد مشفيها وقبيل فجر أبرز شمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا صلى الله على محمد على محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي
والداحالين حولنا أبصارنا زادوا علينا من ثنيات
والحسن اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana bi'abdihi al-mukhtar man da'ana ilaihi bil izni wa qad nadana labbaika ya man dallana wa hadana. Salla alayka Allah barikuka alladzi bika ya musyafa'u khassana wa habana ma'ali adhari ma'ali sirrikal asma fahum sufulun najad himana. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yaltamisu fiha ilma sahalallahu bihi tariqan ilal jannah. Sadaqallahul aliyyul azim wa ballagha rasuluhun nabiyil habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul hadirin, hadratul mukarramin, para jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang namanya tidak saya sebutkan satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat ta'zim saya kepada antum-antum semua. Alhamdulillah, puja serta syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana kita masih diberikan kenikmatan di antaranya yaitu nikmatul iman, Islam dan juga sehat walafiat, sehingga kita dapat melangkahkan kaki kita guna untuk melaksanakan rutinitas aktivitas kita untuk menuntut ilmunya Allah Subhanahu wa taala di malam Sabtu ini. Selawat serta salam kita curahkan kepada junjungan kita, kehariban kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dimana Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minaz zulumati ilan nur. Beliau memberikan satu kehebatan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu dari zaman kegelapan sampai zaman terang benderang pada saat ini. Arti zaman yang gelap gulita adalah zaman di mana pada waktu itu kezaliman dan ketidaktaatan dia kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga dia dikatakan dan di zaman dahulu adalah gelap, karena belum adanya dan tidak maunya orang-orang mengikuti ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan pada hari ini kita sudah mempredikatkan diri kita untuk memeluk agama Islam. Tidak pakai dipinta, tidak pakai bermusuhan, tidak pakai bunuh-bunuhan, sehingga kita diberikan kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nikmat yang paling besar adalah
nikmatul agama Islam. Kita sudah memeluk dalam agama Islam. Bagaimana para mujahid-mujahid, para saudara-saudara kita yang berada di Palestina pada hari ini, pada detik ini, pada waktu ini, mereka memperjuangkan agama Islam. Mereka memperjuangkan agama Islam di seluruh dunia. Mereka mengorbankan harta mereka, mereka mengorbankan nyawa mereka, sehingga mereka ingin mempertahankan negara Palestina. Untuk siapa? Untuk umat Islam di seluruh dunia. Kenapa negara Palestina itu ingin dijajah oleh kaum Bani Israel? Dan kenapa warga Palestina mempertahankan negara Palestina? Karena negara Palestina adalah negara yang dimana Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerahkan dan didoakan oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di negara Palestina lah mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu diisrakan dan dimirajkan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di negara Palestina. Maka seandainya umat Islam di seluruh dunia dan negara-negara Islam bersatu padu untuk mempertahankan dan membela Palestina, pasti dan pastinya lah negara Palestina tidak akan dihancurkan dan dibombardirkan oleh orang-orang Israel. Masyarul hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka perlunya kita untuk memperkuatkan persatuan ukhuwah Islamiyah kita. Maka di dalam kitab Akhlaqul Banin ini, karangan Syekh Umar Baraja, di dalam kitab ini diterangkan al-ittihadu yurisul quwwah. Persatuan melahirkan kekuatan. Persatuan melahirkan kekuatan yang begitu sangat luar biasa. Maka seandainya negara Palestina dari negara Arab Saudi dan negara Indonesia dan negara-negara umat Islam lainnya bersatu padu untuk membela negara Palestina, insya Allah negara Palestina pasti tidak akan dijajah kembali. Akan tapi apa? Mereka tidak mau membela negara Palestina. Maka diterangkan di dalam kitab Akhlaqul Banin ini, yuka anna rajul lahu aulad, diceritakan bahwa ada seorang laki-laki yang mempunyai anak yang banyak. Lihat, ini ada diceritakan di dalam kitab Akhlaqul Banin, ada seorang ayah yang mempunyai anak yang banyak. Walamma qaruba hudur ajali da'ahum, dan ketika dekat ajalnya dan ketika dekat kedatangan ajalnya, wa'ata kulla wahidin minhum, dan ayahnya memanggil anaknya semuanya. Ini bapaknya manggil anak-anaknya.
Mau ngapain? Ngasih warisan? Enggak. Nih bapaknya lagi sakaratul maut. Ajalnya udah dekat, ya, anaknya semua dipanggil-panggilin. Yang A, yang B, yang C, semua dipanggil-panggilin. Ya. Usmata minar rima, dan mereka ya diberikan tombak, seikat tombak. Dan mereka diberikan masing-masing tombak. Dan ayah tersebut memerintahkan kepada anaknya, wahai anak-anakku, patahkanlah tombak ini. Ya, seikat tombak, ya. Bapaknya nyuruh patahkanlah tombak ini. Yang anak pertama mematahkannya kagak bisa. Yang B mematahkannya kagak bisa. Yang C mematahkannya kagak bisa. Kenapa? Karena tombak tersebut ya banyak. Mungkin sekitar 10 atau 15 tombak diikat, ya, disuruh patahkan. Enggak ada yang mampu. Ya, nggak ada yang mampu. Kenapa? Karena tombak itu bersatu. Tombak itu bersatu padu, berkumpul di satu tempat dan diikat dan dipatahkan, dan tidak ada yang bisa mematahkan tombak-tombak tersebut. Dan ayahnya lepas tuh tombak yang tadinya satu ikat, dilepas jadi satu batang. Wahai anakku, patahkanlah satu batang ini. Dipatahkan. Mudah dipatahkan. Apa pesan dari ayahnya? Wahai anak-anakku, janganlah engkau bercerai-berai. Janganlah engkau berpisah dari satu kaum dan dari kelompokmu. Karena sesungguhnya kekuatan adalah bersama-sama. Nih, jadi kalau kita pengen hidup berwarga negara, bermasyarakat, ya, bersatulah. Bersatu. Agar apa? Agar kita mempunyai kekuatan yang begitu sangat luar biasa. Ente contoh, ente tawuran nih, gak usah tawuran lah. Ente 1 lawan 10. 1 lawan 10. Bagaimana? Berani nggak ente? Nggak ada yang berani. Nggak ada yang berani ente. 1 lawan 10. 1 lawan 20. Yang ada kita kabur. Tapi kalau 1 lawan 1, mungkin kemungkinan kita masih berani. Ya. Maka di dalam kitab ini diterangkannya, di dalam kitab Akhlakul Banin, ayo kita bersatu padu. Kita punya majlis, kita punya keluarga, kita punya teman-teman. Ayo saling gotong royong. Usahakan semua aktivitas kita bersatu. Ketika kita bersatu, maka kita mempunyai kekuatan yang begitu sangat luar biasa. Nih, paham ya? Ana pun kalau sendirian majlis, antum semua nggak ada, ana doang majlis sendirian, baca Yasin, baca Ratibul Haddad, baca Maulid, gitu. Lana juga ogah, paham ogah? Sendirian, ngapain? Yang baca Yasin anak, yang baca Ratib anak, yang baca Maulid anak, yang baca gitu. Yang dengerin kagak, yang ini kagak. Yang ya
Paham ya? Ente sama, kita punya acara, kita punya aktivitas. Ayo, ya, gotong royong. Ada acara maulid, ada acara taklim, ada acara, ayo gotong royong. Sedikit demi sedikit lama-lama menjadi bukit. Sedikit demi sedikit akan berkumpul. Nih, bakalan ngumpul. Ya. Paham gak nih kira-kira? Ya, ini seorang ayah memberikan nasihat kepada anak-anaknya agar apa? Ya, jangan sampai berantem, jangan sampai bercerai-berai gara-gara duit, gara-gara warisan, gara-gara saling benci, gara-gara ini, sehingga apa? Mereka bubar, mereka putus tali silaturahmi. Nih. Ya, silaturahmi dijaga. Silaturahmi dijaga. Maka jelas salat yang paling afdol adalah salat berjamaah. Kenapa? Karena pahala berjamaah itu 27. Berbeda dengan salat sendiri. Paham ya? Dan kalau seandainya kita doa sendiri belum tentu dikabul. Belum tentu dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun kalau seandainya rame-rame pasti salah satu ada yang dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Paham kira-kira nih? Ya, jadi sering-sering ente ada acara tahlilan, ada acara taklim, ada acara minta sama Allah, ya Allah, ya Rabb, saya pengen ini ya Allah, ya Allah ya Rabb, saya pengen ini ya Allah, ya Allah ya Rabb, saya pengen ini, pasti dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Doa itu mah enggak dikabul. Doa kita mah kagak dikabul. Mungkin doa-doa yang lain akan dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Amin ya rabbal alamin. Paham tuh ya? Ya, nih. Janganlah sampai kita bercerai-berai. Nih, perumpamaan seorang ayah bilang, nasihatin kepada kita. Ya. Ya. Tombak-tombak itu bisa dipatahkan satu demi satu. Nggak usah tombak dah. Ente punya sapu lidi, tahu sapu lidi? Ente punya sapu lidi. Itu lidi ente patahin. Gampang ya? Gampang ente patahin. Cuman kalau sapu ente patahin, bisa nggak ente? Sapu ente patahin, ya. Ini sapu. Ya. Ini sapu ente patahin. Kan sapu lentur ya? Nggak akan patah. Tapi kalau satu-satu patah. Makanya orang-orang Yahudi, orang-orang yang ingin menghancurkan agama Islam, itu satu demi satu akan dihancurkan. Apa? Pertama, mulai dari fashion kita. Kita dijajah oleh fashion kita. Apa fashion kita? Pakaian kita. Pakaian umat-umat Islam udah dijajah. Pakaian umat-umat Islam sudah dimasuki oleh orang-orang yang merusak agama Islam. Yang perempuannya membuka aurat, yang lakinya semua fashion udah dikasih. Dan makanan kita udah didoktrin juga makanan kita. Makanan yang junk food itu yang sudah jadi, yang kita tidak tahu bahan-bahannya itu halal atau haram, ya, diberikan. Dan juga alat-alat elektronik kita, handphone kita, televisi kita, Twitter kita,
Instagram kita, Facebook kita, WA kita gunakan untuk apa itu? Kita gunakan untuk apa? Nih, paham ya? Paham. Ini udah dijajah kita oleh orang-orang ya, Yahudi. Makanya hati-hati. Ya, maka mudah-mudahan ya dengan sedikit pelajaran ini, ayo kita kokohkan ukhuwah Islamiyah kita. Kita bersatu padu untuk menjaga agama Islam kita, untuk menjaga agama yang diajarkan oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala panjangkan umur kita, Allah sehatkan badan kita, Allah murahkan segala rezeki kita, Allah ampunkan dosa-dosa kita, Allah maafkan segala kesalahan-kesalahan kita, Allah terima amal ibadah kita, dan Allah jaga keluarga kita dari mara bahaya, dari orang-orang Yahudi, dari orang-orang yang tidak suka kepada kita. Dan juga mudah-mudahan saudara-saudara kita yang berada di Palestina, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala panjangkan umurnya, Allah sehatkan badannya, dan Allah jaga keluarga orang-orang Palestina. Allah berikan keamanan dan kemenangan untuk warga Palestina. Allah mansur ummata fil Palestin, Allah mansur ummata fi Palestin, Allah majibur ummata fi Palestin, Allah marham fil ummati Palestin. Ya Allah ya Rabb, tolonglah orang-orang Palestina. Ya Allah ya Rabb, tolonglah warga Palestina. Ya Allah ya Rabb, berikanlah kemenangan untuk warga Palestina. Amin ya rabbal alamin. Dan juga saya mohon dibacakan suratul Fatihah untuk Bapak Supardi bin Majasiti ya, dan juga Emrido bin Yunaidi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosanya, Allah maafkan segala kesalahannya, Allah terima amal ibadahnya, dan Allah jadikan kuburnya raudhah min riyadil jannah. Al-Fatihah ala diniyah wa ala kulli niyatin salihah wal hamdulillahi Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kiramin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Rabbana sarafna bi annana sarafna wa annana asrafna 'ala al-ardh asrafna فاتب علينا توبة تغسل لكل يوم واستر لنا الأوراق واغفر لوالدينا ربي ومولدينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة وبصيرة أصحابا والمسلمين آمين يا ربي فاسمع فضلا وجودا منا لا الاكتساب منا بالمصطفى رسولنا أصاب كل صالح صلى وسلم ربي عليه أنت النبي وآله وصحبه عينادة صحبه والحمد لله في البر والجدل حمدا كشهداء محمد النسائي ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar.